salah dek Tuan. Ambo mancaliak aia sawah, sawah siampik nan lah koriang. Koriang nan indak koriang ameh, Tuan. Koriang maratak maluluah kapalo. Sabai mancaliak aia sawah pulo. Manolah Tuan tanagak tuah, Tuan kanduang dek badan diri. Sabai mancaliak aia sawah, sawah siampik nan lah koriang. Koriang nan indak koriang wana. Ratak maluluah kapalo baru tu. Dia ratak kapalo ko. Lai waang si Kumintan, ndak patuik bana waang sarupo itu. Adok ka badan diri ambo. Kito kan urang badunsanak. Pihak tantangan bapak kito, ciek nan ketek, ciek nan godang. Alun lai kito babagi ilmu nak. Oi, waang si Kumintan, lah den aja ang jo ulu manih, lah codiak ang malah kironyo. Elok jiko ang aja. Eh, pandeka manga ko? Tuan nan baduo nan manga? Batukak-tukak. Ma ka pai batukak pandeka? Hah? Eh, manga pandeka masuak ka langgang ko? Ibu-ibu ka tukak, apo pulo ibu-ibu ka tukak di kampuang ko? Kami latihan randai, pandeka. Hah? Hah? Ulang liak. Kami latihan randai. Eh, cubo lah pandeka lagi nah. Sadang umak elok lah, tibo pandeka ka manggaduah. Pulang lah, lah, nyangik lah. Pulang lah. Pulang lah, pandeka.